kukhona into bayenzayo, kukhona into engekho right, kukhona into opening. Umseleko kuhlelwe phantsi ezifemeli, kuyathethwa abafazi bakhe baraise ii-concerns zabo. Umseleko uthi aba bafazi uyabona uba bahlangene ngayo, so abanawubuza and abanaba ne-concern enye babona bediskhasile. Like the family, why can't they discuss issues zendoda yabo eyi-one? And okwesibini, umseleko kuwa i-roof ekhona. Uhlala phi umseleko, guys? Where does this man stay xa engahlali emzini? Because na all along uhlala emzini, so clearly akahlali emzini umseleko. Uyatsho nje umaphuma uba ayifana uyindoda yesithathu, uphile ngedwa. I like the fact that umaphuma lo uyazifetsha, she is landering herself sana, she stands up for le nto acinga afana uba yiyo. Umamkhulu guys, hayi sandambona umamkhulu ophole kangaka, uvele waphola nkqasa, nakho ndayithetha qha uyahleka nathi yi-teenager Nizawuthi ndimfuna uMacele, ndiyamfuna uMacele, but ndifuna uMacele abe nenyani. I would like to see uMacele esima as umamkhulu esimela isithembu wayethe uyasithatha, unless akasifuna wayethe uyasifuna, I mean like uyasamkela nokuba uyasithatha, because ndiyazi uba nizondirhwamza naka ndithethe wayethe uyasamkela. So xa isamkela kuthetha ngathi like ndidla ngobukela laa mfazi what is it, ngobani kanene abaya oSomkheni, ndidla ngobukela umama omkhulu akaSomkheni. Uyambona laa mfazi uba uyaqondisa nje izigwegwe yabo kanje. So umamkhulu xa kwayintoni yena, like andasenomakhulu amfelisana umusa yena uwesa yabotha abavani nomusa njengoba nevana nomamkhulu ebecinga afana ngoku ebedibanise babafazi kwindlu eyi-one, ufuna bathini bacaphukelane, babethane, babulalane. Hayi sala nyhani, kuthiwa nyhani fiye indoda emva koThixo. And then sana uMayeni uphole ngemind. uMayeni uphole ngemind sana, akabethelana ngo-A, E, I, O, U. Yo. And mna ndiyaqala ubona umamgwabe engxola. Like that woman doesn't really, uyayithetha into yakhe, afuna uyithethe yenze point yakhe, afuna yenze, but umamgwabe ayingomntu ongxolayo. Ndiyaqala mna ubona umamgwabe engxola. Caba udikwe finish uMusa. And uMusa guys, mna ndiyafuna kho mntu umbuzayo uba uminisha uthini xa usithi ubana you-open doors. Abantu they should thank you because ungazivala. Like akho mntu nokuambuze apha kwi-casting le imbuzo uba what do you mean by saying that, because you've been saying that uba uMakhumalo ngamvalela iminyaka ufuna. Sandayibona indoda enomona kangaka nabafazi bayo, unomona shana uMusa. Hayi zanga into noba wayemthatha uMakhumalo ethi nesokola ne, so wacinga afana uba andikazali eyenzenisa, ezanga ngayazi plan kaThixo. Guys, andiyazi guys kwenzeka ntoni esithembeni sakamseleko. Ndifinish manje aba hayi noma ndithi kuya-expert aba-act mani, ikhona into ethi real yonke le nto enzekayo. But hayi sana uMusa ufuna abafazi bakhwele phezu kwezindlu balungisa indlu yakhe khona, yena uhlala phi? Guys, let's make a comment section ke nithi nini nangale ndoda guys, nisasifuna isithembu. Ndiyakhumbula sisafika isithembu nanifuna uyapha, nisamfuna lo mfana lona ugaslightayo. Bona umuntu ongaziconsidera sure i-feelings zabantu kanjena. Hayi sana akathethe uMakhumalo engathi ubotshwe emnweni sana, and isekhezim yakhe mntakabawo hlata ikalo thina sibhatala. Thina baphangelayo bangayekiswa kumsebenzi. Hayi mntakabawo kubi apha. Do you really have to explain yourself each and every time abantu bakuxelela indlela abaziva ngayo? Because I think also yenye into uMusa endibethayo yobana afuna uzichaza njalo, because uMusa ezi zinto abafazi bazicomplainayo esimvile sitsho apha esithi yena akasoze axelele nabangubani na. Ushiba sembuza kulaa season 8 ubani ba njengoba nje usizana nomuntu ngubani wathi akasoze because uvumelene yena noMacele uba bangathethi ngaloo nto. So I do agree with uNombela xa esithi bana uMseleko akawaboni as abafazi, yena mfazi wakho oqala nguMacele, and uMseleko uyatsho yena the reason why exelela uMacele yonke into esiva ngoMacele because uMacele uva ngayo. So uthanda upopayi yena, uthanda upopayi umfazi ongena hayi
ovuma yonke into. Ufuna isiha somfazi. Umuntu azawukhamisa qha avume yonke into ayithethayo. Hayi sana ufuna uyazi i-perfect picture exhonywe edongeni. Ufuna yona tata. And ngoku uMacele uyamnika usogqaba uMacele xa fika apha koosisi bakhe avule inhliziyo yakhe uba yena udikwe finish ngaba bafazi sistimela nentonto. Hayi sana nirongo musana uMacele nirongo. And uMacele xa kuthethwa phaa ngabanye abafazi yena akathethi atsho uba andithandi eyandiphanthanda uphi, but ke ngoku xa uNombela ethetha kuba yena ufinisha kanye ingathi uyathekwa like why ufuna athekwa apha ndi-adress i-issue endinayo nomyeni wam amanefaka wena. And nawe wama uMacele phaa etafileni wathi ayizuthetha uba le ntombazana angeyaphi. Wayengenapho uMacele kumfazi kaMusha xa emusa caba akafuna uzimela izinto zikaMusha. Funeka umele yonke into angamele into ezithile uyeke ezithile. Sithethe inyani uMakhumalo siyamazi uba uMakhumalo wayehappy kutshatwa abantu abaclose kwabanye abantu, siyayazi leyo, but at this point in time silapha.